Barundi, Barundikazi, ikiringo co kwiyamamaza caraye kirangiye. Ejo aho bukera, abatatse uburenganzira bwo gutora mu kwaka ubuzima, mu gupfungwa badenderejwe, mu kunyuruzwa, mu kwangazwa no mu kubangamirwa n'ikiza coronavirus, muzoja gutora indongozi nshasha. Mu Kirundi bati ubuza gusha buratagata. Vyokumvikana gute ko ayo mabi yose tudondaguye yobandanya akorwa no mu gihe co gusaba abanyagihugu amajwi? Ivyaranze ico kiringo vyerekana neza ko atagihindutse. Amahoro, ubutungane, intwaro ibereye n'iterambere bikiri kure nk'ukwezi. Imvugo zikaburira abantu kwica, zigakabura n'amacakubiri, zirirwa zirakwiragizwa atacamira abajejwe ubutungane barorera. Mu gihe Abarundi n'amakungu atako batagize bahanura abategetsi b'igihugu ko bobanza guhagarika ubwo bubisha bwose kugira ngo amatora azogende neza, bo bahisemo ingendo yo kugarariza no kudendekanya ngo ayo mabi yose aterwa n'abahoze ari abakoroni, abatavuga rumwe na leta be n'Abatutsi. None ko abo bose baremeye ku intebe ishushe bazokwamaho, bashaka kuvuga rero ko Uburundi butazigera buronka amahoro. Barundi, Barundikazi, ntimusamazwe canke ngo muhamurwe n'iyo mvugo. Ukuri murakuzi. Abanyepolitike batandukanye baranyuraganye imbere yanyu bababwira imigambi myiza babafitiye. Uwurundi ati murasaba Imana ibahe ubwenge n'ubwitonzi mu gutora indongozi, ntiyabeshe. Utora nabi ugatwaga gucuranguzwa. Bivuga ko kazoza kanyu n'akabanyu kari mu ntoke zanyu. Uburyo amatora azogenda n'ibishobora kuyavamwo ntitwobijaja ko, kuko bene guhiganwa baramaze kuvyivugira ko amatora adatunganije ku mugaragaro, bafatiye kwikumirwa mu nzego ziyatunganya, mu kudashira ahabona urutonde rw'abitezwe kwitaba amatora n'ibindi. Ico umubare w'abakenyezi n'abigeme baharanira amahoro n'umutekano mu Burundi bifuza ni uko inyuma y'ayo matora hoboneka akarusho, maze tukaronka amahoro arama, Abarundi bakishira bakizana mu vyiyumviro vyabo, mu babo no mu vyabo. Aho niho hoshoboka intwaro ya demokarasi, kuko ivyo turimwo ubu n'ibindi bitagira izina. Kubera ico, turateye akamo indongozi zose, haba mu vya politike, mu mashengero, mu mashirahamwe yigenga n'ayikorera utwabo, tutibagiye indongozi z'umugwi ujejwe itunganwa ry'amatora seni n'iyindi migwi, ngo muharanire amahoro, ukuri n'ubutungane, muzoba mubereye Abarundi indongozi z'umuco uzira umuzimagiza. Mu bihe bene ibi bijanye n'amatora, abantu bamwe bamwe na cane cane urwaruka barakoreshwa mu bitabereye, harimo gutoteza no kwica Abarundi bene wabo. Turabateye akamo, mwirinde kugwa mu mutego w'abata mu rudubi. Amatora n'umwanya mwiza wo guhindura ibitagenze neza, si umwanya wo gusubiranamwo. Nimwarenganywa, uguharanira agateka kanyu n'uburenganzira bwanyu, ariko ntimubitangiye no gutoteza abandi. Ngo ico utifuza ko bakugirira ntukakigirire abandi. Bakenyezi namwe bigeme dusangiye ibanga ry'ubuvyeyi, murafata iya mbere mu guhanura, kandi muhere mu nzu, abanyu barangwe no gushigikira amahoro, kuko murabizi nimwe intambara isinzikaza kuruta abandi. Ako ni akamo k'umuhari w'abakenyezi n'abigeme baharanira amahoro n'umutekano mu Burundi.